Berxwedana Qesedê! Bijî berxwedana Qesedê! Xeyalê xwe li ezmanî bendiya 400 sala dîsa pêk bîne li Şingalê Dêrikê. Lê bera her kes zanî bê, dewleta Tirk û hevalbendê ku îro ku destê xwe xin destê dewleta Tirk dixwazin destketiyê me tune bikin, şoreşa me tune bikin. Şoreşa jin, şoreşa Rojavayê Kurdistanê ku bi navê jin hatiye naskirinê, heval Arîn, heval Barîn, heval Avesta îro ev şahid in ku ev şoreş tune naçe. Wekî jin, wekî hemî jinên pêkhatiya ku îro Tirbespê de jiyan kin, em bêjin em ti cara rê nadin ku tehdîdê dewleta Tirk bikin serî. رفاقي كما بدأنا من صلب الجماهير وانتصرنا وسنحافظ على مكتسباتنا، ونحن مقبلين في دخول العام العاشر من عمر الثورة السورية التي قام الشعب ضد النظام الاستبدادي، وما تدخل الدول الإقليمية في هذه الصراعات للحفاظ على مصالحها ونفوذها في المنطقة.